Аҵыхәтәантәи аамҭазы Аҟәа ақалақь ауааԥсырагьы ирныруа иалагеит абылра иахылҵуа алҩа. Уи еиҳарак шьыжьла ақалақь иахыԥоит. Ари ҽазныкгьы иарҵабыргуеит амца аанкыламзар аԥхасҭа ӷәӷәа шыҟанаҵо. Уажәазы амца ацәаразы аусурақәа ахьымҩаԥысуа Гагра араион Холодная речка ҳәа иахьашьҭоу аҭыԥ аҟны ауп. Араҟа абна аиқәырхаразы Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аҿынтә Урыстәылатәи рколлегацәа рахь иҟаҵаз аҳәара иабзоураны иаашьҭыз аҳаирплан-амфибиеи иара убас авертолиоти рыла абнара аӡақәҭәара иаҿуп. Аҳаирплан-амфибиа акәзар, адунеи аҿы аиԥш зеиԥшу ыҟаӡам, амшын ихыццааланы аӡы шьҭнахуеит. Шьыжьнаҵы Гагра араион иаҵанакуа абнарақәа рҿы аҳаирплан ҩ-рейск ҟанаҵахьан. Зныкала иара амшын аҟынтә ишьҭнахуеит 15 тонна аӡы. Аԥҵарамза 17 рзы акәзар, аҳаирплан 200 тонна рҿынӡа амца ахьакыз аҭыԥқәа аӡы рықәнаҭәеит. Убасгьы асабшазы амца арцәаразы Урыстәылантәи иаашьҭыз авертолиот ала 200 тонна инареиҳаны иақәҭәан. Ҳәарас иаҭахузеи, уи авертолиот ҳа иҳамаӡам, авертолиотгьы, асамолиотгьы иаазышьҭыз ҳколлегацәа роуп, ацхыраара ҳарҭоит, дара роуп аусурагьы иаҿу, ҳа ҳрыцуп, ҳрывагылоуп. Урҭ аҩымшк зегьы акоуп аус аауеит, ишыҟало аабоит, нас аҭагылазаашьа иаҳнарбоит. Аԥҵара 18, амш аҩбатәи азыбжазы, амцарцәаҩцәа Двуречье ҳәа иахьашьҭоу аҭыԥ ахь ииасит. Араҟа Ԥсҳәы иахьаҵанакуа абна абылра иаҿуп еиҳараӡак уаҩ дахьзымнеиуа аҭыԥқәа рҿы. Аҭыԥантәи амцарцәаҩцәа ирымоу атехника ҷыда ари аҭыԥ аҿы уиаҟара акагьы ахьалымшо аҟнытә Урыстәылатәи авиациа адыԥхьалоуп. Уажәы ахы ахьакыз аҳәара даара цәгьоуп, избан акәзар, уи џьарак мацара иамкӡеит. Уи аҩыза амцакрақәа иара Очамчыра араионгьы иҟан, Кәыдры аганахь иҟан, аха еиҳараӡак абри Ԥсҳәы аганахь, Двуречье ҳәа иахьашьҭоу убри аганахь убра ауп, аҭел иасны абрахь амца акуп, шәахәаԥш ҳәа. Уи амза 9 рзын иалагеит, аха амза 10 рзын иҳамоу ҳа ҳвертолиот ахәыҷы ала ҳахыԥраан игәаҳҭеит иҟаз аҭагылазаашьа. Уа амцарцәаҩцәа уа изхалаӡом, 1200, 1400 метра еиҳаны аҳаракырақәа ахьыҟоу ыҟоуп. Убри аҟынтәи адырра ҟаҳҵеит Москваҟа, даргьы ирласны ирыдыркылеит ҳаҳәара, иаарышьҭит ирымаз атехника. Уазхәыцуазар, иара Урыстәылагьы ирацәаны амцакрақәа ыҟоуп, аусутә рацәаны ирымоуп, аха ҳҭагылазаашьа анырзеиҭаҳҳәа, мап ҳцәырымкыкәа аус ҳацырҵеит. Аҟәа, Гагра, Гәдоуҭа рраионқәа рҿы ауп еиҳарак абылрақәа ахьыҟоу. Убри аан, урҭ ирыҵаркуа ақалақьқәа рҿы ажәҩан алҩа аҵачуп. Аҭыԥ ҳарак аҟынтә ибзианы иубарҭоуп Аҟәа ақалақь алҩалача иамҽханакны ишыҟоу. Иагьа амра ибзианы иԥхозаргьы, ажәҩан цқьаӡам. Иара убри адагьы аҳауа иалоуп иҷыдоу афҩы. Арҭ амшқәа рзы аԥша амч ахьмаҷу азы амашәыр ҳәа акагьы ыҟам. Аԥша ҵысызгьы амца аҩнқәа ирзааигәахар алшон, аха аҳауа иаҵаз аԥхарра иабзоураны аҭагылазаашьа ҭышәынтәалан иаанхоит. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, иара абылра ахаҭа аԥсабаратә цәырҵрақәа ирыдҳәалам. Амцакра зыхҟьаз, аурысшәала уҳәозар, человеческий фактор. Ма уажәы хаҭала инапаҿы аӡәгьы дҳамкит, аха ма уи ашәарыцацәа, ма аԥсшьацәа иныҟәароума, егьума, ишакәхалакгьы, ауаҩы иҟаимҵаз, ауаҩы иацрымҵакәа амца уажәтәи аҭагылазаашьа уиаҟараӡынӡагьы ишораны иҟаӡам, ахала амца акышьа амаӡам уа. Ну, ауаҩы ихҟьаз усуп. Ажәлар рынхацәа ирԥырхагоу ҳәа акагьы ыҟам, акызаҵәык, ҳәарас иаҭахузеи, алҩа ауаҩы ирԥырхагоуп, ирбоит, насгьы алҩа иқәчны ианырбалак, ари амца ааигәоуп, ҳәарас иаҭахузеи, аха иушәарҭоу ҳәа егьыҟам, ақыҭақәа ирзааигәан џьаргьы амца ыҟам. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ахаҭарнакцәа изларҳәо ала, амца ахьаку ҭыԥқәа рацәоуп, убри аан абылра амҽхак алҩа иунарбом. Ари амцарцәаҩцәа русура акырӡа иаруадаҩуеит. Аминистрра анапхгара аҳәара ҟарҵоит ҳтәыла иаҭаауа аԥсшьаҩцәа, ашәарыцаҩцәа, аҭыԥантәи анхацәа рахь абнаҿы ргәы рҽанызарц. Шәеиҷаҳала аԥсабара, ианаҭахха аамҭазгьы амцарцәаҩцәа рус шәырманшәала. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.